Ya. Mejuah-juah man banta kerina, shalom. Shalom. Mari, ope denga sibenaken ibadahta, mari sipuji dage Tuhan Dibatata, iserkenndu nakku laguta. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medah aku nduari daging bugis pe, sangat kundul aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam, kudahi dahingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe, natapi matangku lalap bandu pe. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa, terima kasih Tuhan, kami kembali bersyukur buat kasih Tuhan atas pagi yang indah ini Tuhan, di mana Tuhan masih memberikan kami kesempatan untuk boleh bangun dan menatap mata kami untuk Tuhan. Beri kami hati yang terus setia kepada Tuhan, sehingga kami, anak-anak-Mu, Tuhan, tetap terus mengandalkan Engkau dalam hidup kami, dalam keseharian kami, Bapa. Begitu juga, Tuhan, kami berdoa untuk pagi yang indah ini. Engkau berkati kami semua, berikan kami jaringan yang bagus supaya tidak ada terhalang hambatan apapun di dalam ibadah pagi kami, Tuhan. Kami juga berdoa, Bapa, Engkau berkati Abang Pertua Bapak Paskal yang tetap terus setia memberikan pelayanan ini untuk kami boleh bersama berdoa di dalam Zoom meeting ini, Bapa. Berkati juga anak kami, Esri, yang tetap terus setia di dalam usianya yang masih muda. Engkau berkati anak kami ini, berkati apapun harapannya, cukupkan apapun yang dia inginkan, Bapa. Berkati keluarganya, orang tuanya, biarlah tangan Tuhan tetap menyertai anak kami ini. Begitu juga, Tuhan, Kau berkati pertua kami, Abang Bapak Teo, yang akan menyampaikan firman Tuhan pada pagi hari ini. Berkati pertua kami ini, berikan hikmat marifat kepada pertua kami ini, supaya kami boleh mendengar isi hati Tuhan dan kami boleh melakukannya, Bapa. Berkati rumah tangganya, usahanya, kesehatannya. Berikan umur panjang bagi pertua kami ini. Berkati juga hamba-Mu sebagai MC, berikan hamba-Mu hati yang lemah lembut, hati yang rendah hati, Bapa, biar kami tetap menjadi anak-anak Tuhan yang baik di mata Tuhan dan yang baik juga di mata teman-teman kami, dan kami selalu menjadi berkat bagi semua orang. Berkati juga yang sudah hadir di dalam doa pagi ini, Bapa. Kau berkati kami semua, beri kesehatan, beri kami pendengaran yang jelas, beri kami hati fokus untuk mendengar isi hati Tuhan. Dan kami mau mendengar firman Tuhan pada pagi hari ini. Kami sambut Tuhan di dalam nama Tuhan Yesus di hati kami pada pagi hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, haleluya. Amin. Ope denga sibegiken kata Dibata, Sipuji ka dage Tuhan, siarkenndu laguta, anakku. O Kesah Si Badia, pegerangi atendu, bas pusuh kami kerina, si enggo dat penilondu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken penilondu. Surundu kami kerina, kesah ku tampuk doni, katandu si meherga, gelah kam ermulia. Bujur nakku, enggo banci man bandu pertua kami, enggo banci benakenndu pertua. Ya, mari ras kita ertoto, supaya lenga si megiken renungen singkat bas pagi-pagi enda, ertoto kita. Dibata si ringan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami bas pagi-pagi enda, Bapa. Iucapken kami keringat ate, kami pemedahan bas pagi-pagi, bas percuan. Oke, kami berkati ras jalani wari-wari kami bas wari enda, Bapa. Perlebe kami begiken sada bagi kerna katandu, gelah banci jadi asar kami, ipake kami. Ajarindu kami si megiken katandu enda, Bapa, kerna katandu enda pe banci jadi ciken ras tendang kami i bas ndalani kegeluhen kami. Man anakndu si melasken kata enda pe ajarindu sebab Kam kai yang kata. Maka Tuhan, pedahilah kami mengenai ia. Karena kata si belasken ate tuhu-tuhu, perlah i bas pernari, ras banci ipakeken kami guna kegeluhen kami, ras i jenari kami banci memuliaken gelar. Bage sembah toto kami man bagi Tuhan kami, Juru Selamat kami si beluh. Amin. Selamat pagi, turang ras senina. Bahan renungan singkatta i bas pagi-pagi enda ibuat kami i bas Injil Lukas 8 ayat 25. Lukas 8 ayat 25, kuogeken man banta sekali kari dalam versi bahasa Indonesia, sekali kari dalam versi bahasa Karo, sekali kari versi bahasa Indonesia. Karena tangkas man banta. Nina i bas Lukas 8 ayat 25, kenca bage nina Jesus man kalak ndai, "Engkai maka kam mbiar? I ja kinitekenndu?" Tapi mamang ate ajar-ajar dingen mbiar pe ia. Janah nina sapih-sapih ia, "Ise kin ndia ia? IperentahkenNa angin ras galumbang, janah angin ras galumbang e pe patuh nandangi perentahNa." Ibuat kami ka referensi si deban i bas bahasa Indonesia, bas Injil Terjemahan Baru nina, Lalu katanya kepada mereka, "Di manakah kepercayaanmu?" Maka takutlah mereka dan heran. Lalu berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini, sehingga ia memberi perintah kepada angin dan air, dan mereka taat kepadanya?" Jadi buat kami ka i bas Injil terjemahan lama nina, "Maka katanya kepada mereka itu, 'Di manakah imanmu?' Maka takutlah mereka itu serta heran, sambil berkata seorang kepada seorang, 'Siapakah ia ini yang memerintah angin dan air sehingga menurut dia?'" Enda dalam sada ayat ibuat kami man banta bas pagi-pagi enda, turang ras senina, uga peristiwa si melatar belakangi kejadian enda i ja, i bas sada paksa, Jesus ngajak ajar-ajarNa berkat ngepari Danau Galilea ku arah matawari pultak, ntah pe ku arah bagian timur, sebelah timur, i ja atena ingan si itujuna e me sada ingan si melungen, hampir pasti la lit penduduk si tading i bas daerah e. Arte Tuhan Jesus ngepar ku bagian timur Danau Galilea ndai, gelahna ia terlepas i bas kesibukan wari-warina, janah banci ia ngerana secara hati ke hati ras murid-muridna. E maka ipilihna ingan si melungen. Mungkin enda ka me salah sada dasarna makana kita pe setiap melakukan retreat, sidarami sipilih ingan si melungen, gelahna i je banci kita fokus i bas ngerana, sambung rasa, ntah pe megiken Kata Dibata. Bage i bas kesempatan enda, berkat me kalak enda ngepar i Danau Galilea ku bagian timur, ku arah matawari pultak. Tupung berkat ia i datas perahu, sieteh maka i bas Pustaka Si Badia ibelasken, iceritaken maka i je Tuhan Yesus tunduh i datas perahu e, tupung perahu e ikayuh ku tujun. Tupung Tuhan Yesus tunduh, i bas tengah perdalanen, kepeken lit terjadi badai si erbahanca perahu si itumpangi Jesus ras murid-murid terombang-ambing. Bahkan lau hampir masuk ku lambung perahu e. Jadi sieteh makana enda me sada kebiaren si sangat luar biasa man murid-murid. Jadi timbullah kepanikan di antara mereka, sementara Jesus tunduh denga. Jadi dalam kecemasan dan keputusasaan i bas murid-muridna, sieteh makana ipemedakna, imedakina Tuhan Yesus, "Guru, Guru, cilaka kita, enda galumbang si berat, si mesangat, banci kari kita karam, tapi banci kari kita tenggelam." Nah, e maka medak Tuhan Yesus, kai gelarna, ipejenengna angin si meter ndai, ipejeneng, ipengadina, ipetenengna. Jadi, si jadi topik percakapenta i bas pagi-pagi enda, e me kerna uga Tuhan Yesus menegur murid-muridna i ja bahwa sebelum peristiwa enda pe terjadi, enggo rusur Tuhan Yesus menunjukkan unsur keilahianna, ketuhananna i bas ia mereken ntah pe memberikan mukjizat ntah pe perbahanen-perbahanen si di luar nalar manusia. Artinya hanya perbuatan-perbuatan ilahi yang mampu, umpamana pepalem kalak pinakiten, pepinter kalak, petedis kalak si cempang, Pegeluh kalak si sakit, situhuna tiap wari piga-piga sebelum peristiwa enda enggo berusur icidahken Tuhan Yesus uga belinna kuasa keilahianna nandangi murid-muridna ndai. Cuman si jadi pertanyaanna, e maka muridna e lenga tek bahwa guruna e, e me Tuhan. Akapna denga me guru biasa, artina masih dalam bentuk nature manusia. Hanya itehna bahwa guruna e adalah manusia biasa. Walaupun enggo rusur icidahken Tuhan Yesus perbuatan-perbuatan ajaib, tapi sampai titik ini mereka belum mengakui bahwa Tuhan itu selain daripada insan, Dia juga adalah Allah. Bage makana itegur Tuhan Yesus, "I ja kinitekenndu? Selama enda kita enggo ras. Di mana iman Anda?" Bage me turang ras senina, bas pagi-pagi enda, i bas perdalanen kinitekenta, ninta kita si enggo ngaloken ajar, pengajaren Tuhan Yesus, enggo siakuken kinitekenta. Tapi dalam perjalanan iman kita hari lepas hari, mawan-mawan kita merasa Tuhan itu membiarkan kita terjerumus atau masuk ke dalam suatu kesulitan yang luar biasa. Sehingga kita sampai kepada suatu titik bahwa, "Kenapa Tuhan membiarkan saya binasa?" Umpamana dalam hal usahata, i bas akhir-akhir enda sieteh makana situasi perekonomian global terjadi kemerosotan, resesi di mana-mana. Mungkin negara Barat pe enggo mengalami si bagenda rupa. Amerika pe mengalami resesi yang luar biasa. Mungkin efekna seh ka me enda ku kita. Jadi, mawan-mawan mungkin kita di antara kita si megi-megi, i bas pagi-pagi enda pe terdampak. Ninta bas pusuhta, "Aku kan anak Dibata. Kenapa peristiwa yang saya alami pada saat ini begitu sangat mengkhawatirkan dalam kehidupan saya? I ja Kam, Tuhan? Aku rajin muji ras pebadiaken gelarNdu. Aku rajin bersekutu. Aku rajin melayaniNdu, Tuhan. Tapi uga maka berekenNdu aku kesulitan si bagenda rupa, bage terjadi man, bage si alami murid-muridna?" Kita kan tiap hari ketamat, kenapa sempat terjadi seperti ini? Enam sada momen pertanyaan si susah kita jawabsa, adina kita menilik secara kemanusiaanta. Jadi si i jenda ipindo kita pagi-pagi enda bahwa kita si ikataken citra Allah, kita me gambar Tuhan e gundari, bahwa kita enggo ibereken Dibata, ibereken Tuhan Yesus kekuatan, kekuatan untuk bisa menjadi segambar dengan Tuhan. Jadi i jenda turang ras senina ipindo man banta bahwa teklah kita man Tuhan e. I ja ndube Tuhan e enggo mereken keselamaten man banta. Kita akan tetap dipelihara. Kita akan tetap dijaga. Jangan sempat ula min adi banci min ipindo kita. Ula nai lit pertanyaan, "Apakah Engkau, Tuhan, membiarkan kami binasa dalam keadaan sekarang ini?" Enda mawan-mawan terjadi i bas pikirenta, i bas masa-masa gundari turang ras senina, terlebih-lebih i bas masa-masa memang ikataken masa-masa kesulitan secara ekonomi global. Rata-rata dunia ini mengalami dampak keburukan ekonomi, keterpurukan perekonomian. Jadi, si perlu jenda e me kita harus kuat megegeh i bas erkiniteken. Ketiadaan iman bage si ikataken Tuhan Yesus ndai man murid-muridnya, bage itegurna ndai, ketiadaan iman yang ditanya Tuhan Yesus kepada murid-muridnya tadi, yang begitu takut menghadapi gelombang sementara ia ras Tuhan e. Ia ras. Tapi mereka tidak punya iman, tidak punya kiniteken. Kita pe sikataken bage, ras Tuhan kita tiap hari. Ertoto kita, ersembah kita, sipuji Tuhan, silakoken kerina kegiatan-kegiatan gerejawi. Tapi, walaupun bage, mawan-mawan, kita merasa Tuhan itu tidak dekat dengan kita. Erkiteken kai? Erkiteken ketiadaan iman. Erkiteken kinitekenta la paguh. E maka nina Rasul Paulus man perpulungen dupa ku tah perpulungen ja, mungkin tah ku perpulungen Korinti, kinitekenndu ula min suam-suam kuku. Kita sikataken enggo tek, tapi pada satu sisi ka, la ka kita tek. Maka si tah uga suam-suam kuku, ikataken melas lang, ikataken bergeh lang. Ula min kiniteken si bagenda rupa bage si ialami murid-murid ndai. Ia tiap wari jumpa ras Yesus, tiap wari peristiwa-peristiwa mujizat ilakoken Yesus i lebe-lebe matana. Tapi dia tidak mengakui, belum yakin, lenga ia tek, lenga ia percaya bahwa Tuhan, temanna ndai, guru itu adalah Allah sendiri yang udah diutus oleh Bapa ke dunia ini. Bagenda turang ras senina, i bas pagi-pagi enda, ula min sempat lit i bas pusuh peratenta bahwa i ja Kam Tuhan, engkai maka peturutNdu aku i bas keadaan si bagenda rupa, i bas keterpurukan ataupun kesulitan. Tapi ninta bas ukurta, bas pengakunta, Tuhan pelihara aku dalam segala hal di dalam kehidupan ini. Labo artinya dalam pelihara itu ada artinya bahwa Tuhan itu akan memberikan apa yang kita butuhkan sesuai dengan porsi yang Tuhan inginkan. Bukan sesuai dengan porsi yang kita inginkan, tapi sesuai dengan porsi yang Tuhan merasa patut ras pantas sialoken. Enda me turang senina, gelahna i bas pagi-pagi enda, siisilah kiniteken, pusuh peratenta alu kiniteken. Ula bage murid-murid Tuhan Yesus tupung terjadi peristiwa badai i tengah-tengah Danau Galilea. Lanai lit kinitekenna. Padahal ras deherna kal Tuhan Yesus. Tapi la ia tek. Gundari pe man banta enggo seh kata enda. Kita ninta enggo tek, enggo sialoken kata e. Tapi maun-maun i bas kegeluhenta, kinitekenta e la paguh. Maun-maun kita tek, maun-maun kita la tek. Enda perbeben si bas kita gundari, makana ipindoken bas kesempatan enda man banta turang ras senina, maka sipepaguhlah kinitekenta. Tuhan itu tidak jauh dari kita. Tuhan itu ada dalam hati kita. Bukalah pusuh peratenta. Undang Roh Kudus, itulah Tuhan itu. Itulah kekuatanta untuk ngelakoken, untuk menjalani hari-hari kita yang akan lit usur masalah wari lepas wari. Tapi adi kita ras Dibata, serpang luah ibereken Dibata man banta. Adi kita tek man bana, 100% kita serahkan man Tuhan, Tuhanlah yang akan memelihara kita. Enda me sitik kata i bas kami nari, Tuhan si masu-masu katana, bujur ras amin man banta kerina. Bujur, selanjutna man kam MC. Bujur pertua lah, babandu lebe ita bas toto, makana aku selanjutkan. Oh, tadi. Ya, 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 bawa. Toto kita. Tuhan, Dibata, enggo kami megiken sada bagin kerna kataNdu, uga murid-muridNdu la tek nandangi Kam. E maka Tuhan, mindo kami gelahna i bas keadaan si bagenda rupa, demindulah pusuh peraten kami alu kiniteken. Pedauh kuasa-kuasa ilat i bas pusuh peraten kami, gelahna kuasaNdu ngiani pusuh peraten kami. Arah kiniteken kami, maka kami ngasup ndalani kegeluhen kami. Adi la kami erkiniteken man baNdu, bene me kami, Bapa. E maka Bapa, tegu-teguNdu kegeluhen kami. Ola peturut kuasa-kuasa kegelapan e si ncedaken hubungen kami ras Kam. KepkepNdu kami, Tuhan, i bas Kesah Si Badia si reh i bas Kam nari. Alu bage, Bapa, tek kami ras percaya kami, kegeluhen kami, Kam si ngaturkenca i bas pertibi enda. Bujur Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Amin. Bujur ninta man pertuanta, Abang Bapak Teo, ja enggo bereken gundari ndai firman Tuhan man banta kerina. I jenda si itangkap kami, jangan ada pertanyaan di hati, "Di mana Kau, Tuhan?" gitu. Jadi, kita harus punya iman yang kuat dalam menghadapi masalah dalam hidup kita, yakin dan percaya Tuhan selalu ada dan selalu ada untuk kita, menolong kita setiap persoalan kita. Oke, jadi, enda me si isampaiken pertuanta, bujur pertua, Dibata si masu-masu kam sada jabu, bage pe ras usahandu, Tuhan Yesus memberkatindu. Pe denga kita masuk ku doa syafaatta, sipuji ka dage Tuhan, sharekenndu lagu Tanahku Asri. si nemani, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita, sejumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Bujur, enggo banci ibenakendu doa syafaat pertua. Ya, turang ras senina, bengket kita bas doa syafaat. Doa pertua. Kita doa Laras sangana irawat di Rumah Sakit Kartika Husada. Oh, Naras. Iya. Ula kam lupa kerna anakta Elis ya. Kila sakit apa, Bi? Diare ia, demam ia sanga ibereken obat vitamin, la tahan ia mencret. Buang air, buang-buang air ia. Enggo begindu, Bang, pertua, diare. Anakta Elis, ula kam lupa. Oh, bujur. Johannes Tarigan, ya. Bapak Theo Johannes Tarigan irawat i rumah sakit i Subang, sektor Griya Mekar. Umur 12 tahun lah, Johannes Tarigan. Yo, ya. Ya. Turang ras senina, bengket kita ku bas doa syafaat, sisada ukur ertoto kita. Bapa si ni Surga, ermulih-mulih kami ertoto man bandu, Tuhan. Ucapkan kami, Tuhan tetap si njaya kegeluhen kami. Tuhan, i bas pagi-pagi enda, ertoto kami lebe khusus nandangi kegiatan-kegiatan i bas gereja kami, terlebih-lebih kepanitiaan si terlibat i bas gereja kami. E me panitia Janji Iman, panitia IMB, ras panitia penyusunan sejarah GBKP. Tuhu melala perbeben-perbeben si idalani anak-anakndu si terlibat i bas kepanitiaan enda. Mindo kami, Tuhan, gelahna Kam si mereken semangat nandangi panitia enda, khususna i bas Janji Iman. Enda kerina sumberna i bas kami ngawan-ngawan perpulungen ndai. E maka mindo kami man bandu, Tuhan, tambah-tambahindu rejeki kami ngawan-ngawan i perpulungenndu, gelahna ngasup kami memenuhi tanggung jawab kami secara janji iman kami si enggo ijanjiken kami guna operasional ras pengembangan gereja kami. Terus secara statistik agak lambat kami anak-anakndu memenuhi janji kami enda. Latah kami kai si terjadi di antara anak-anakndu, tapi tek kami, Tuhan, adi pengendes kami man bandu, ibukakenndu tingkap-tingkap rejeki nandangi kami, arah e ka kari makana ipenuhi kami janji kami. Bage Bapa, jadi keriahen i bas pusuh peraten kami, jadi kemulian man bandu saja ngenca, Tuhan. Kamlah tetap si njaya kegeluhen kami, Kam si ngarak-ngarak usaha ras pendahin kami. Alu bage Tuhan, ertambah-tambahna keriahen ukur kami. Pasu-pasundu panitia Janji Iman enda, gelahna wari lepas wari ia ndahiken tanggung jawabna ras tugasna, ia tetap semangat ras berserah diri man bandu saja, gelahna Kam si ngarak-ngarak kegeluhenna. Tapi si mereken kesehatan man bana, sehat secara jasmani, terlebih-lebih sehat i bas kiniteken. Iendesken kami panitia enda man bandu Tuhan, kerna Kam si erdahin nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami kerna panitia IMB kami. Tuhu, idat kami beritana, makana izin membangun, mendirikan bangunan i bas gereja kami enda melala perbeben-perbeben si ialaken panitia si terlibat i bas pengadaan IMB enda. Terlebih di antara lingkungan kami, Bapa, lit denga si langa setuju. Memang i bas kesempatan enda, Tuhan, Ertoto kami man bandu Bapa, gelahna Kamlah si mbukaken jalan, gelahna i bas kiniulin kerina penduduk sekitar gereja kami banci terbuka ras banci ilakuken kami, idalanken kami prosedur-prosedur si uga kin persyaratan-persyaratan untuk ndatken IMB enda. E maka Tuhan, i bas keterbatasan kami anakndu selaku manusia, ipindo kami, gelahna Kam si Mada Kuasa Tuhan kami, si labo lit mesera i bas Kam. Gelahna Kam si nuktuk pusuh peraten, turang senina kami sekitar lingkungan gereja enda, gelahna segala persyaratan-persyaratan si ipindoken banci iterpenuhi, ras banci idalanken kami kai si mestina si jadi persyaratan i bas ndatken izin mendirikan bangunan enda. Terlebih-lebih man panitia si terlibat i bas IMB enda pe Tuhan, berekenndu kiniteruken ukur, berekenndu kesehatan, berekenndu kiniteken si paguh, gelahna ia pe tetap semangat ndalanken tanggung jawab ras tugasna. Bage me Tuhan, iendesken kami panitia janji iman enda man bandu Tuhan, gelahna Kam si ngarak-ngaraksa. Bage ka pe man panitia penyusunan sejarah GBKP. Tuhu, enda pe sada perbeben man panitia enda, ya, i ja ia harus mencari sumber-sumber sejarah i bas perdalanen GBKP Runggun Tambun enda. Melala narasumber si lanai ras kami, si erbahanca kesulitan ialami anak-anakndu si terlibat i bas kepanitian enda. Tapi Tuhan, la kap terligen i bas kami uga belinna kuasandu, e maka erdahin Kam nandangi panitia enda, gelahna kerina si iperluken guna penyusunan sejarah Gereja Batak Karo Protestan Runggun Tambun enda banci terrealisasi ras banci iterbitken buku uga kin ndube perdalanen gerejandu i Runggun Tambun enda bena-benana nari seh asa gundari. Iendesken kami panitia penyusunan sejarah GBKP enda ku tangan Tuhan, gelahna Kam si masu-masu ia. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi anak-anakndu si kurang sehat. E me, pertama lebe ertoto kami nandangi anak kami Johanes Tarigan si sangana irawat i Rumah Sakit Subang. Bage ka pe ertoto kami nandangi naras kami Bapa Nanta pe sangana irawat inap i Rumah Sakit Kartika Husada. Ampekenndu Tuhan tanNdu si melias nandangi anak-anakndu enda, gelahna arah obat ras perawatan si idatkenna arah tim medis pe banci ia madan i bas penakitna nari. Tek kami Tuhan, gegeh kuasa kesahNdu si badia la terbatas nandangi anak-anakndu enda. Maka i bas masa si enggo itentukenndu, tek kami maka madan turang senina kami enda bage pe anak kami enda. Iserahken kami anak kami ras turang senina kami, naras Bapa Nanta ku tanNdu Tuhan, gelahna Kam si erdahin nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, toto kami nandangi anak-anak kami, turang senina kami si enggo ndekah kal penakiten Bapa. I jenda lalap kami mindo man bandu Tuhan. Dengkehkenndu pingko-pingko kami Tuhan, angkatkenndu penakit turang senina kami, e me Bapa ras Nande Torong, turang senina kami, Nande Ina Kacaribu, turang senina kami, Nande Teja Bangun, turang senina kami, Bapa Geri Ginting, anak kami, Deva beru Ginting, Devi beru Sitepu, Oki Purba. La kami medu-medu mindo man bandu Tuhan, gelahna ampekenndu tanNdu si melias, angkatkenndu, pepalemndu penakitna Tuhan.